Assalamu alaikum. Let's talk about politics. Ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo too niŋ a kontoŋ buuɲaariŋo la. Ka kontoŋ foloo n na forumoo la admin tiimoo, Omar Barrow niŋ admin tiimoo bee. Ŋa forumoo la alifaalu niŋ diyaamulaalu bee kontoŋ, ka bo n kotokee Demba Konta la fo Alhaji Fofana, ŋa i kontoŋ baake, Kesi Wol, Kara Yakub, ŋa ali bee kontoŋ. Daanaka diyaamulaalu minnu bee bi jaŋ, n na dooyinkoolu fanaŋ, Alhaji Sambu, ŋa i kontoŋ, ŋa a je i la dooyindiŋolu kiliŋ kiliŋo polokita naŋ, i faamandinta nuŋ jaŋ domandiŋ. CNN wo CNN. Ite tu kendo fule daha saayiŋ baŋ. Anyway, ŋa ali bee kontoŋ. Moo wo moo be forumoo kono jaŋ, yaamuwolu, sistaalu minnu bee bi jaŋ, kadi ŋa ali bee kontoŋ, n maŋ moo kiliŋ tu kooma. N na kontondiri kendoo be ali bee, minnu ka diyaamu wo, minnu buka diyaamu. Alright, bii n ko ŋa naa ŋa quick update o ke about video miŋ be circulate kaŋ ɲiŋ social media forumolu kono. N kotokee Demba la kuwo la, Sarakulendiŋ kiliŋ taata ka video loo a kaŋ disrespectfully. N ko n si naa ŋa n na solidarity yitandi n kotokee Demba Konta la, wo le ye a tinna bii n ko, in solidarity with my dearest brother, Honorable Demba Konta. Ka naa ka kumandiŋ fo Demba la kuwo to aniŋ Sarakulendiŋo miŋ ye ɲiŋ kuulombaliyaa video recording o ke. Aniŋ ntolu activistolu minnu be social media, n ka ɲiŋ WhatsApp groupolu use ka diyaamu, ka kacaa, ka propaganda ke politikoo la. N ko n si naa ŋa ɲoo hakkili maayandi. N be a fo la brother Honorable Demba ye, beklager, ɲiŋ uncalled for video miŋ ye a loŋ ko Sarakulendiŋ kuulombali kiliŋ wo le ye a ke ka a share social media pour ka i la image tarnish. Bari n si a promise ko he have failed his mission horribly, because ite maŋ ke moo ti mundiŋo miŋ buka a tee. An image miŋ ye a loŋ ko a legacy i ye miŋ dookuu for the past 50 years, ate dooyaata baake pour ka wo sting, pour ka too kuruŋo dii i la. So, n niŋ Demba maŋ kacaa ɲiŋ na, n niŋ moo maŋ kacaa, I took it upon myself, ka naa rek ka moolu konoto diyaa kotokee Demba la kuwo la, aniŋ Sarakulendiŋo miŋ ko itolu barakata le. N si kumandiŋ kacaa miŋ mu barakoo ti. Baawo, kuu jamaalu le ka fo Gambia, niŋ i ye i ɲininkaa miŋ faŋo mu barakoo ti, itolu be miŋ fo la wo mu barakoo ti, wo niŋ barakoo faŋo a si tara saŋo niŋ bankoo i la jamfoo ɲoo la. So n ko n si naa ŋa kacaa wo la domandiŋ bii. Nte loŋ Alieu Jammeh. N lafita yaamarloo meŋ dii la jaŋ doroŋ, Gambia diŋolu, o Momodou Sabally la supportersolu, ali ŋa hakkiloo tu n na kumakaŋo to baake. Moo kana Sarakuloolu neŋ. Aduŋ moo fanaŋ kana a muta ko Sarakuloolu le niŋ Mandinkoolu be keloo la, hani de. Bubacarr Jawara niŋ Modou Sabally le be keloo la, aniŋ Gambia fondinkewolu. Bari niŋ i ye Momod Sabally kelendi, i ye Gambia fondinkewo, i be wolu bee le kelendi kaŋ. So Gambia fondinkelu siyo bee le bi jee. So Bubakari Jawara ye keloo wulindi bankudiŋolu le kamma. Bari wo bankudiŋolu hani sarakulloolu bi jee, mennu mu tooɲaa moolu ti. Bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu, ali kana sarakulloolu neŋ. Mennu ka Momod Sabally la supportersolu, ali kana sarakulloolu neŋ, ali kana kuma jawu fo i ye. Momod Sabally, sarakulla jamaa le be a support kaŋ de. Sarakulloolu ye T-shirtoolu print Momod Sabally ye, meŋ ye a loŋ a siyaata T-shirt 200 ti, ka a dii Momod Sabally la, ka loo a kooma fanaŋ. Momod Sabally bii Banjul court, sarakulloolu bi jee le, mennu ye a loŋ i wulita ka naa Momod Sabally faasaa. Mandinkoolu ko i ka kuu tu kuu ye ne, i ye taa kuutoo faa wuloo kono. Waraŋ atelu diyaamulaalu, ntelu diyaamulaalu mennu be diyaamu kaŋ, m be yaamariloo meŋ dii la bankoo diŋolu la, n na social media, n na platformolu kaŋ, n na WhatsApp groupolu bee kono la, ali kana sarakulloolu neŋ. Ali kana i neŋ de. Sarakulloolu moo jamaa le be kafuriŋ Momod Sabally ma ɲiŋ keloo la de, ka Momod Sabally faasaa de. Sarakulloolu bee maŋ agree with Bubakari Jawara de. Sarakulloolu mennu ye Gambia kanu, i maŋ lafi tooɲendiroo la, i maŋ lafi baatarayaa la, i maŋ lafi ka moolu sembetiyolu ka semboo jaayi sembentaŋolu kaŋ, wolu bee be Momod Sabally le support kaŋ. Sarakulle dinforoo le mu i ti. Waraŋ, ali ŋa n hakkiloo tu kumakaŋo to m be mennu fo la. Ɲiŋ keloo, Bubakari Jawara le ye keloo wulindi bankudiŋolu kamma, bankudiŋ kendoolu, mennu be bankoo la tiɲaaroo fo kaŋ, bankoo la naafuloo la baatarayaa fo kaŋ, bankudiŋolu la ɲantoo la tiɲaa fo kaŋ, bankoo be tiɲaa kaŋ ka wo fo, aniŋ bankoo la naafuloo meŋ a be suuɲaa kaŋ ka wo fo, wo diŋolu moo Bubakari Jawara niŋ Adama Barrow ye keloo wulindi wo le kamma. Wo be siyo bee le to. Sarakulloolu be wo kono le, sii koteŋolu bee be a kono. Mennu ye a loŋ ko i be keloo ke kaŋ, ka make sure baatarayaa ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Waraŋ Gambia diŋolu, muraa musu kundaa, fo kee kundaa, ala baraka, bii ŋa kontaani siifaa ke bii. No, m buka a fo noo. Bari Gambia diŋolu, I am so proud of you all. Ali si a loŋ keloo le mu ɲiŋ ti, we are in this together. Ntelu fanalu maŋ tara bankoo kaŋ de. Bari n si kuu wo kuu ke noo, ka make sure Bubakari Jawara niŋ Adama Barrow, ka i dampataŋolu kati, ka a yita i la ko, bankoo le semboo warata itelu ti. Ntelu fanalu be wo ke la le de. Ŋa a moyi ko Adama Barrow, i ko a ɲanta naa la United States jaŋ ne koteke. Bii wo m be n diyaa buŋ. Ali a fo Adama Barrow ye naa wo, bii wo m be n diyaa buŋ. Ali a fo Adama Barrow ye a kana baayi de, a ye naa Amerika, bii wo m be n diyaa buŋ. Ŋa a moyi ko a be naa Amerika, ko i ko a ye a baayi. Ali a fo Adama Barrow ye a kana baayi. A ye naa. Wallahi, State House m be a tara la wo le to. Joe Biden na koridaa to. Niŋ a naata ɲiŋ siloo Amerika kono jaŋ, ɲiŋ dindiŋ 83 bee faata, Adama Barrow maŋ kuma fo. Bankoo diŋolu ye yeloo boŋ, Adama maŋ feŋ fo. Wo moolu mu, wo moo faalaalu be Gambia bankoo kaŋ, Adama maŋ feŋ fo. N kalita mansoo la, n niyo be mansoo meŋ bulu. Niŋ Adama Barrow ye a siŋo loo Amerika bankoo kaŋ jaŋ, a te kayiroo je la a ɲaa la. A te kayiroo je la a ɲaa la, bari Alamu ye naa kiilaa horomoo to. Bari ko i be naa, ŋa a je le bii moolu be a safee kaŋ. Sidiya Sane be a safee kaŋ, ko i ɲanta naa la jaŋ, bari i ye a baayi de, kana a baayi de. Niŋ i ye i siŋo loo Amerika bankoo kaŋ jaŋ, Adama Barrow, Gambia dindiŋ 83 bee faata, moo mennu ye wo faa, i maŋ i arrest. Wolu be taama kaŋ bankoo kaŋ freely. I ye plane-o joo naŋ ka naa Amerika jaŋ, ko ite ka naa conference-olu la jaŋ, wo i ka naa meeting-olu la jaŋ baŋ? Hani i taata Joe Biden na koridaa kono, State House, White House. Hani i taata White House, Washington DC, m be motoolu joo la le, ka boosoolu joo, ka bula tereŋolu la, ka i tara Washington DC de. Wo demonstration-o, wo le be ke la taarikoo ti, ŋa meŋ ke New York jaŋ, wo mu domandiŋ ne ti. Ala maŋ i naa la New York jaŋ kiilaa horomoo to. I be n tara la jaŋ ne. Ɲiŋ Gambia diŋolu maŋ funti ka ɲiŋ dindiŋ 80 la wataadoo bayi. Fo moo bee be siiriŋ, i maŋ funti. Niŋ i ye i siŋo loo Amerika kono jaŋ, ntelu be funti la le. Aduŋ m be funti la funti ɲaa la. Niŋ talaata, i te naa Amerika koteke. Ala baraka Gambia diŋolu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali baadiŋ Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋ bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala baraka atelu mennu funtita ka taa demonstration-o la. Alamaa Mansa Tallaa ye ali joo. Allahumma rabbana amin. Never again, never again. Ɲiŋ slogan be loo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ɲiŋ slogan fanaŋ te ke la kuma kenseŋ ti de. Comme ça, a ye fo doroŋ, a ye ke kuma kenseŋ ti, hani de. Gambia diŋolu be a make sure la le ɲiŋ kumakaŋo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. ka a je ko tilimbaliyaa meŋ laata ɲiŋ bankoo diŋolu kaŋ, luwantaŋyaa meŋ laata ɲiŋ bankoo diŋolu kaŋ, sembetiyolu ka semboo waafi sembentaŋolu ma meŋ laata ɲiŋ banku diŋolu kaŋ, ka bankoo la naafuloo baatarayaa tiɲaa, ka banku diŋolu la life-o destroy because of ite niŋ mansa le close-ta, wo naafuloo le be i bulu, wo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, wo te muruu noo la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Bubakari Jawara, i hakkiloo tu baake. Bubakari Jawara, naafuloo be i bulu. Bari Ala, wo be m bee le bulu de. Adama Barrow mu président ti. Bii, i niŋ Adama Barrow mu teeri le ti. Semboo be i la le, Adama Barrow ye semboo bee dii i la, a ye facility fanaŋ bee dii i la Gambia bankoo kaŋ, meŋ diyaata i ye i si a ke, meŋ diyaata i ye i si a fo, kuu te bo la jee. Wo le ye a ke i ye kidoo container naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Kidoo ye a dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, ite le mu Gambia diŋ foloo ti meŋ ye kidi container dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. A taata saŋ santo baŋ, a taata bankoo duuma baŋ, hani bii Gambiyankoolu maŋ a loŋ i la kidoolu taata daameŋ. Gambiya diŋolu be ɲoo soola muroo la doroŋ. Droogoo fanaŋ be duŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, in and out. Niŋ drogue meŋ dunta, niŋ moolu ye a muta, mansakundaa ye a muta, i ko droogoo felenti, a ye funti televisionolu to, newspaper ɲolu ye a safee, social media bee ye a bondi. Kari kiliŋ doroŋ, wo droogoo ka duŋ bankoo duuma le baŋ, ka taa saŋ le santo baŋ, moo maŋ a loŋ. Droogoo, 3 ton of cocaine. Droogoo ton 3, wo mu full container le ti. Duniyaa kono la, niŋ a maŋ ke Colombia ɲolu ti, aniŋ Mexico ɲolu, m maŋ a miira droogoo cartel meŋ ka wo drogue siifaa import, ka a naati bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ dunta Gambia bankoo kaŋ ne, ɲiŋ bankundiŋo be dooyaa ɲaameŋ to, droogoo container dunta jee, a taata saŋ santo le baŋ, a taata bankoo duuma le baŋ, hani bii kuu maŋ bo a to. Bankoo bee be deeriŋ. Ali ɲaa be moo kuruŋ la, ali te wolu muta la de. Bari fo ali ka moolu muta mennu ye a loŋ ko wolu le ka kuruŋyaa waaɲaa. Janniŋ ali be Momodou Sabally samba la kiitoo la, Bubakari Jawara faŋo le mu moo foloo ti, Gambia diŋolu ɲanta moo meŋ samba la kiitoo la. Bari tumoo meŋ na a ye kidoo container dundi bankoo kaŋ, investigationolu ye a jiibee, i naata kidoolu tara wo container kono la, wo kidoolu faŋolu maŋ tara a la kayitoo bala, a la bill of lading bala, wo kidoolu maŋ tara jee. Because wo kidoolu, niŋ a maŋ ke soojaroolu ti, civilianolu maŋ ɲaŋ wo kidoolu muta la. Bari biriŋ wo kidoolu naata ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa kunna kuwolu, a la ɲaa silanbaloolu, bankudiŋ halakilaalu, i ye i siŋo loo a kaŋ daki. I ye semboo jaayi jee, i ye Bubakari Jawara bula, a ye ɲiŋ kidi jawoolu dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, hani bii moo maŋ a loŋ ɲiŋ kidoolu taata daameŋ. Bankoo be deeriŋ, i maŋ a samba court, a maŋ punishment soto, nothing. Bari Momodou Sabally meŋ be looriŋ ka a fo Gambia diŋolu ye ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ luwaa maŋ taa, ati bankoo la kooma sayoo le mu, bankoo la naafuloo la tiɲaa le mu, bankudiŋolu la tooroo le mu sooma, a ka wo meŋ fo, wo le mu crime o ti a ye meŋ commit, wo le ye a ke Bubakari Jawara ko, Momodou Sabally ye ate too le tiɲaa, ate be a samba la kiitoo la, dalasi miliyoŋ 8, wo ɲanta wo le joo la ate ye, pour a ye a bula a la jifoo kono. Gambia diŋolu, ali la fintoo beteyaata baake. Ka a yitandi Adama Barrow niŋ Bubakari Jawara la ko, ɲiŋ bankoo maŋ ke itelu taa ti. Ɲiŋ bankoo mu Gambia diŋolu bee le taa ti. Aduŋ Gambia diŋolu bee le ɲanta wo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ka sii jee peacefully. Bari intimidation o, ka moolu provoke, wo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Niŋ meŋ be i faŋ misaali laa la, i te succeed la ɲiŋ bankoo kaŋ, because Gambia diŋolu, we cannot let you do that. So, wo la atelu Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ali funtita bii, ali abaraka baake. Ali ye kuu le ke bii, meŋ ye a loŋ a ye ntelu bee kontaani, ntelu mennu maŋ tara Gambia bankoo kaŋ bii. Ka a je ko Momodou Sabally, he is not alone. He is not standing alone. Ali ye wo yitandi Bubakari Jawara fanaŋ na le ko, Momodou Sabally ye moo lelu soto, aduŋ mennu be pareeriŋ ka faa a ye ɲiŋ bankoo ye kana. So, wo la m be Gambia diŋolu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, Momodou Sabally la supportersolu bee, mennu be Gambia, mennu be Gambia ye bantala, ali si a loŋ keloo le mu Bubakari Jawara, a ye wo le wulindi a niŋ bankoo diŋolu teema. M be yaamariloo meŋ dii la ɲiŋ kuwo to doroŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jayi, ka ali tentu. Mennu be Gambiya bantala, aniŋ mennu be siiriŋ Gambiya bankoo faŋ kaŋ, baakara fuloo bee la, biriŋ Kartong fo Koina, dindiŋ keebaa, musakafu keema, ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, ŋa ali kontoŋ arijanna diŋolu la kontoroo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gambiya diŋolu, Ala baraka. Gambiya diŋolu, Ala baraka. Gambiya diŋolu, Ala baraka. UDP-nkoolu, Ala baraka. Biriŋ ka bo n na entire executive o bee la, ka bo biriŋ Alhaji Ousainou Numkunda Darboe, Aji Yam Secka, Aji Yam Ndaw Yabo, Aji Sukaina Ka, Amadou Sane ɲolu, Alhaji Kemisen Jammeh ɲolu, Alhaji Modou Sane ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ, ɲiŋ alifaa kendoolu. Alamaa Mansa Talla ye ali joo. Alamaa ɲiŋ alifaalu meela ntelu dindiŋolu ɲaato. Allahumma rabbana amin. Gambiya diŋolu, ŋa ali la baaroo je le. Ŋa kumandiroo fanaŋ ke Gambiya diŋolu ye dankuŋ. Mennu ye i la bankoo kanu, mennu ye tooɲaa kanu, mennu ye a loŋ suutoo niŋ tiloo i be baataroo le kele kaŋ, ka make sure baatarayaa kana sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ntelu si meŋ ke noo bii doroŋ, m be kontaaniriŋ. Ŋa hadamadiŋo meŋ je, meŋ ye a loŋ a ye a la haajoolu bula, mennu ye a loŋ i be fiiroo la, musoolu mennu be jendeŋ jaayoolu, bii i ye i la marisee to taalu bula, moolu ye i la bitikoolu soroŋ. Dookuu wo dookuu, niŋ moolu ka a ke Gambiya, dookuwo siifaa bee, Gambiya diŋ kendoolu ye a bee bula, ka taa Banjul, ka taa loo Mamadou Sabally kooma, moolu ka meŋ komandi Baba la komandoo. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Keloo le mu ɲiŋ ti, a maŋ ke Mamadou Sabally doroŋ ti, ate le ye keloo ɲiŋ lead. Mamadou Sabally le mu ɲiŋ keloo ɲaatonkoo ti, bari keloo mu m bee le taa ti. Waraŋ kele jaawaroo niŋ a be taa keloo la, a ka moolu soto le mennu be a kooma. Waraŋ ɲiŋ kele jaawaroo bii ŋa Gambiya diŋolu je le mennu ye a loŋ ko i pareeta ka kafu a ma, i niŋ a ye ɲiŋ keloo ke. Wo to atelu Gambiya diŋolu, ŋa ali jayi bii, ŋa ali tentu. Ŋa a fo ali ye ko ɲiŋ doroŋ ne be ɲanta ke la, aduŋ Gambiya diŋ bee ɲanta loo la ɲiŋ ne kaŋ. Niŋ ali ye a jiibee 2016, ɲinnu bee be daliiloo lelu kono, ɲinnu bee be saratoo lelu kono puru ka ɲiŋ bankoo faliŋ. Niŋ Ala ye n deeba ŋa bankoo faliŋ, moolu mennu ye loota ka ɲiŋ bankoo faliŋ, i buuteeta ɲiŋ bankoo kaŋ, i baramata jee, i la moolu faata jee, moo doolu borita ka taa sii duniyaa bantala bankoolu kaŋ, hate silaɲaa kaŋ, i kana taa luusi i la life-oo la. Niŋ wo bankoo falinta, niŋ mennu ye wo baatarayaa kele, puru ka tooɲaa sabatindi, wo moo kiliŋ lafita muruŋ na baatarayaa kono, bankoo yeloo, banku diŋolu yeloo bonta ka m bondi meŋ kono la. Never again, we mean it. Gambiyankoolu, TRRC la slogan, never again. Wallahi, we mean it, and we must stand ka make sure ɲiŋ bankoo kaŋ bota meŋ kono, wo te muru la jaŋ koteke. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moo jawoolu, ɲiŋ kunna kuwolu, ɲiŋ Ala ɲaa silambaloolu, i be feere jawo wo feere jawo tabi kaŋ, Gambiya diŋolu, ali kunti Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu ɲaato, puru a kana sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Never again, Gambiya diŋ bee ɲanta loo la le, ka make sure, never again, we mean it. A maŋ ɲaŋ tara la daa doroŋ to de. A ɲanta tara la keebaaroo le to, aduŋ Gambiya diŋolu bii ali wo le yitandi court house ka a yita Gambiya diŋolu la ko aniŋ Adama Barrow, aniŋ a la moo jawoolu, aniŋ Bubacarr Jawara, ka a fo i ye ko, never again is not a joke. We mean it and we ready to make sure it's not gonna happen to this country again. Never again, we mean it. Never again, never again. Parce que dipitoolu meŋ bee be dipitee buŋo la, ka a commencer majority leader la, meŋ keta Honorable Beleji Tunkara ti, ka naa ɲiŋ dipitee toomaalu bee la, surtout ntelu la tuma na dipitewo fanaŋ. Ko tooɲaa, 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 m be kuwolu meŋ kono teŋ, kuu koleŋ baa lemu. Aduŋ hani a tara nuŋ misaali kamma, i maarii la diyaamu kuwo maŋ wara baake dipitee buŋo la. Maybe wo te problème ti. Bari ɲiŋ doo, ɲiŋ ye moolu maa daameŋ, a koleyaata baake le. Ŋa a miira na dipitewo, aniŋ dipitee koteŋo, majority leader, i ɲanta ka minista kumandi le, i ye a ɲininkaa, i ye ɲiŋ meŋ ki jee, i ye special account le soto a ye baŋ. Kodoo ɲiŋ niŋ a dunta jee, kodoo ɲiŋ la faka, kodoo ɲiŋ be ke noo la, i be a ke la ɲaadii le? Aniŋ ɲiŋ kodoo meŋ fanaŋ moolu be tara la a joo la jee, m be a joo la fo sanji yaatee joli le la? Because nte kuu kumaasee la meŋ ye a loŋ ko a te baŋ na. Ɲiŋ birijoo ŋa a miira ko a be tara jee le fo sanji 100. Fo i lafita a fo la ntelu ye ko m be tara ɲiŋ joo la le fo sanji 100 naalaa baŋ? I ye a loŋ wo te ke noo la. So, ŋa a miira daal, i ɲanta m maakoyi la le pour i ye minista ɲininkaa, niŋ i ye minista ɲininkaa n ye, then minista si a fo noo moolu ye muŋ kuulu le be keeriŋ. Nonto a be koleyaa la m bulu baake le, ka tara feŋ joo kaŋ, i maŋ a loŋ a be baŋ na waati jumaa le. So wo ɲanta ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ i ɲanta m maakoyi la. Birijoo ɲiŋ ŋa a miira nuŋ ko a be ke la n ye maakoyirilaŋ baa le ti. Bari ŋa kuwolu jiibee a kaŋ ɲaameŋ, a be koleyaa meŋ laa la n kaŋ, wo be siyaa la baake le. Niŋ a niŋ maakoyiroo faŋo maŋ lafi la ka kaaɲaŋ. Woto, mansakundaa ŋa a miira a ɲanta ka kuwo ɲiŋ juubee kuu le. Jooroo meŋ fanaŋ ka ke jee, jooroo ɲiŋ i ye i buloo talaa wo la baake. Because dalasi 300 motondiŋolu niŋ, walla dalasi 200 motondiŋolu niŋ ɲiŋ moto baalu dalasi 800. Wo kodoo be siyaa la baake le. N ka wo kodoo be siyaa la baake le. Woto kuu lemu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo kuwo ɲiŋ ka a korosi baake, ka a juubee n ye baake. Niŋ i ye a juubee, fuwaareyaa meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ a siyaata baake le, koleyaa meŋ be bankoo kaŋ a siyaata baake le. Saayiŋ birijoo fanaŋ ka sele wo kaŋ, ka jii a kaŋ, ka ɲiŋ kodoo jamaa baa joo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuwo fanaŋ ɲanta ka korosi baake le. Woto silaŋ, Basenkoolu, a felenti de, ŋa meŋ bee fo ali ye, wo le fele a be muru kaŋ naŋ. Alamaa Ala ye a sonandi n na ali bee, sanji 5 maŋ ke tili 5 ti, sanji 5 maŋ ke kari 5 ti, sanji 5 maŋ ke lookuŋ 5 ti. Woto Alamaa Ala ye kuwolu sonandi n na ali bee, ala baraka baake. Honorable Foday Drammeh. Saayiŋ i ye a juubee fanaŋ, komi n ka meŋ fo ali ye, lopitaanoolu baŋ, kumandaŋ dulaalu baŋ, jaata kendeyaa la bundaalu, senoo la bundaalu baŋ, physical planning la bundaalu baŋ, bundaa bee be Basse le. So saayiŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ i be bo la naŋ baayi koto doo ɲiŋ to ka naa naŋ Basse kono. I ye example wo taa, niŋ a tara nuŋ nte ka tiya kesoo le bondi naŋ, walla degee le bondi naŋ Baakuwo, n ka a naati naŋ. Saayiŋ ɲiŋ degee 1000 wo 1000, nuŋ to n ka a paasi nuŋ dalasi 5 le la pour ka a naati naŋ Basse, walla dalasi 3 la. 1000 wo 1000, saayiŋ i ye a lafaa i ko i be a ke la dalasi 10 ne ti misaali kamma, because ɲiŋ dulaa fanaŋ fo i ye a joo. So saayiŋ wo dalasi 10, dalasi 10, dalasi 10. Saayiŋ mennu ye a loŋ i ka degee bondi naŋ Tumanna, walla i ka a bondi Kantora walla Basse, wolu fanaŋ ka naa naŋ ali bee ka beŋ Basse le. Saayiŋ nuŋ to ite faŋo be jaahalila i la degee bulu, i la degee 1000 walla tiya kesoo bulu, walla i la feŋo meŋ i ka naa waafi jee. Because ite ka a juubee i ka bo naŋ daameŋ a jamfata le kiliŋ. I ka tiyo ɲiŋ soto daameŋ na jee, aniŋ ɲiŋ doolu ka a soto meŋ na, a si ke noo i maŋ ke kiliŋ faŋo ti, ɲiŋ doolu le taa ka sooneyaa dumandiŋ. So saayiŋ muŋ ne be naa ke la, mennu ka naa degeelu taa ali bulu jee, mennu ka tiyolu saŋ ali bulu jee, ka kuu koteŋolu ke. Either i ye a stop ali bulu jee, kana naŋ ɲiŋ baayi jaŋ maafaŋo la, meŋ be koleyaa kuu baa le soto la atelu la baluwo kaŋ, aniŋ ali la baluu ɲaa ɲiŋ kaŋ. Or niŋ i ye tiyo ɲiŋ saŋ meŋ na jee, i naata i ye a dadaa fo i pareeta i ye a ke degee ti, i ye paasoo joo jee. Niŋ i naata niŋ i ka a fo degee 1215 la, woto fo i ye a ke 260 ti. So niŋ i ye a ke 260 ti, i ye moo je meŋ bota Tumanna Kantoro ka a fo 214 la. Niŋ ite fanaŋ ko i be i faŋ force la ka jiyo duuma, ite la business o be tiɲaa la, walla i ka tiyo meŋ dadaa ka a naati naŋ, i be wo le stop la. So fele hani saayiŋ i la business o ɲiŋ ne fele a be tiɲaa la. Walla ite ka naa doroŋ, komi kaari ka taa Baseeru la ka taa waafiroo la, bari danko doroŋ noŋ, koleyaa kuwolu felendi. So saayiŋ ɲiŋ mu koleyaa kuu baa le ti Basenkoolu bulu. Ŋa a miira daal ɲiŋ kuwo a ɲanta ka juubee kuu le. Mansakundaa niŋ moolu ye sii, i ye a juubee. Itelu ye muŋ ne, what yardstick did the government use pour ka a je noo ko i niŋ ɲiŋ price olu meŋ naata, ka a ke noo ɲiŋ birijoo ɲiŋ to, pour ka wo fo noo moolu ye a ye seneyaa noo, because tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa a be koleyaa la baake le. Baayi koto doo la, meŋ keta Sandoo niŋ Wullinkoolu ti. I be bataa kuwolu meŋ bee soto la, ka naa naŋ Basse saayiŋ. Nuŋ to i be a fo la kabiriŋ biriijoo dookuuta, n dahaata le. Bari saayiŋ i maŋ ɲiŋ miira nuŋ ko ɲiŋ doo be soto la noo jee, saayiŋ wo fanaŋ fele a sotota saayiŋ, muŋ koleyaa kuulu le be tara la jee. So wo to, ŋa a miira ŋa meŋ fo doroŋ, n be n na dibiteolu bee kumandi la, surtout n na majority leader meŋ be National Assembly, meŋ keta Honorable Beleji Tunkara ti, aniŋ a la dibite tuumaalu meŋ bee be jee. Ɲiŋ maŋ ke waatoo ti komi n be politikoo ke la waatoo meŋ na, bari ɲiŋ mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko n be ɲoo maakoyi la le, ŋa ɲoo kaŋaɲaa, ŋa n na political naafoolu ɲiŋ bondi ŋa i deŋ dulaa to. Ŋa a loŋ ko hani a tara nuŋ doolu la taa dibite buŋo, wo mu le komi i ka taa doroŋ, patiyo meŋ be siiriŋ ka wo faasaa doroŋ. Bari ɲiŋ doo Dukare n kana wo juubee, ŋa a juubee ko ŋa n na moolu faasaa, because n na moolu saayiŋ teŋ i be koleyaa kuu baa le kono. Wuli East, Wuli West, aniŋ Sandunkoolu. A maŋ naa dawula Basse bee le faŋo, komi ŋa a fo ali ye jameŋ, n na ɲiŋ baadiŋyaa ɲiŋ a koleyaata baake le. So, n bee be dendiŋ ɲoo la le. N na futuu sitoolu, n na maaɲoo bitoolu, n na kulliyoolu, n na saŋolu, n na ŋansiŋ bondoolu, aniŋ kuu koteŋolu, moolu ka i ɲoŋ motoolu la le ka taa ka naa naŋ. So, ɲiŋ bee be ke la n bulu koleyaa kuwo le ti. Wo to, i si wo kuwo ɲiŋ juubee baake, ali abaraka baake. Bari ɲiŋ biriijoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a dookuuta ntelu le meŋ na, i ye n soo a kodoo ɲiŋ na le puru a ye dookuu fo ka paree. So, niŋ i naata i ka ɲiŋ kodoolu taa ali bulu, ɲiŋ kodoo meŋ a moto jolu le ka tee ɲiŋ biriijoo kaŋ luŋ wo luŋ. Moo jolu le mu saayaa te baayi la, forcé wo le moo te, wo be ke la le. Kullu nafsin zaiqatul maut. So, niŋ moolu faata i la kanuntewolu, i la moo koteŋolu, i ɲanta ka tee ɲiŋ biriijoo la, moto luulu, moto wooro, walla fo moto 19. Niŋ ite maarii keta fuwaaroo ti saayiŋ, i ɲanta ka ɲiŋ bee joo le. I be wo joo noo la ɲaadii le? Niŋ i ye maaɲoo bitoo soto, maaɲoo, i ka a fo ɲaadii le, maaɲoo la moto, aniŋ maaɲoo diŋolu la moto, aniŋ moto tarakitoo meŋ ka maaɲoo la bagaasoolu samba. Moto saba kontoo saayiŋ ka dundi baakoo la, ka i fintindi naŋ. Ɲiŋ feŋ feŋ ɲanta ka joo le. Walla i ye naati naŋ Basse maafaŋo la, i ye murundi koteke. Ɲiŋ feŋ feŋ ɲanta ka joo le. I ye i miira ɲiŋ be koleyaa kuu jolu le soto la ite kaŋ. Saayiŋ i ye 300 meŋ dii i la, aniŋ i ye 200 meŋ dii i la. Aniŋ i ye laahidoolu meŋ dii i la, laahidoolu meŋ ye a loŋ ko i te timma la fo janniŋ ila yawmi diin. Wo ye ite nafaa muŋ ne la saayiŋ? Ɲiŋ ne mu koleyaa kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko bii ɲiŋ biriijoo ye wolu laa moolu kaŋ. Biriijoo ɲiŋ ŋa a miira ko niŋ a naata a be ke la n ye maakoyiroo le ti, meŋ be baa la ɲiŋ koto fuloo soo la ɲoo kaŋ, a ye n na communication ɲiŋ sooneyandi n ye, bari bii a fele a maŋ ke ntelu ye wo sooneyandiroo ti, fo a keta n bulu koleyaa kuwo le ti. Because Basse taa te baayi la, aduŋ Wuli niŋ Sandu taa fanaŋ te baayi la. Wo be ke la le, wo mu forcé le ti. I bi taa jee le i diyaa la le, walla i te kuyaa la. Saŋo le be soto la jee, walla i taa moo le kontoŋ, walla maaɲoo bitoo le soto la jee, walla kuliyo le be soto la jee, walla kuu le be soto la jee, meŋ ye a loŋ ko fo le si ɲanta ka ke. Saayiŋ felenti, a keta n bulu koleyaa kuwo ti. Ɲiŋ maŋ ke Wullinkoolu niŋ Sandunkoolu dammaa la koleyaa faŋo ti. Ɲiŋ mu Basse bee la koleyaa le ti, because Basse bee mu julubaa kiliŋo le ti. Niŋ i maŋ Wuli maa, i ye Sandu maa, niŋ i maŋ Sandu maa, i ye Jimara maa, niŋ i maŋ Jimara maa, i ye Kandora maa, niŋ i maŋ Kandora maa, i ye Tumana maa, niŋ i maŋ Tumana maa, i ye Basse jaatoo faŋo maa le. So, saayiŋ ka duŋ ka finti, ka duŋ ka finti, a maŋ ke feŋ fo i si kodoo le joo. Wo diyaamoo be siyaa la le. Saayiŋ i ka ɲiŋ kodoo meŋ faŋo fanaŋ joo, a bee ka kafu ɲoo ma. Nte ŋa a miira faŋ, n lafita Basse dibiteolu faŋo challenge la le. I la kanuntewolu niŋ i la dimbaayaalu be faa la lopitaanoolu to. Niŋ i faata lopitaanoolu to puru ka i furee buŋ faŋo kono, ka i muta jee fo soomoo soomandaa, i be i ɲininkaa la kodoo le la, i be meŋ joo la, meŋ ye a loŋ a be siyaa la baake. Kuwo bi taa kaŋ ɲaameŋ, because tax ɲiŋ, mansakundaa ntelu ŋa a loŋ a ka baluu wo le la. Yoo, bari wo tax ɲiŋ, feŋolu bi jee mennu ɲanta ka tax la. Feŋolu fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ i maŋ ɲaŋ ka tax. Yoo, aniŋ fulanjaŋ, hani i ye tax ke ɲaa wo ɲaa, niŋ mansakundaa lafita kodoo meŋ dépense la, i buka wo kuntu. Because ntelu la bankoo la fankoo maŋ wara baake. So, niŋ ite ko i be tu la kodoo ɲiŋ taa la moolu le bulu, moolu la baluuɲaa ɲiŋ fanaŋ duŋ fele a koleyaata le. Wo le ye a tinna bii, ali la jaboolu daa be kuyaa kaŋ, ali la maanoolu daa be kuyaa kaŋ, sukuroolu daa be kuyaa kaŋ. Aduŋ wo te a ke la ali te maanoo domo la, ali te jaboo domo la, ali te sukuroo domo la. Wo mu forcé le ti, wo fo i si domo le. Saayiŋ soto buluɲaa kote te atelu la, meŋ ye a loŋ ko ali si sotoo ke noo jee, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti. Saayiŋ a be ke noo la ɲaadii le? Saayiŋ niŋ biriijoo te naata, i ye fonko, i ye masiŋo loŋ, i ye masiŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ i be tee la, ɲiŋ gelegele, i ka joli le joo? 300 le joo. Niŋ i be duŋ na Basse kono, niŋ i be finti Basse kono, 300, saayiŋ 600, ite ɲanta ka wo le joo. Taxi, i ɲanta ka dalasi 100 le joo baŋ fo 150, i ɲanta ka wo le joo. Ɲiŋ truck baalu, wolu bi taa fo dalasi 300 i be meŋ joo la. Truck ndiŋolu ɲiŋ, wolu fanaŋ ka fo 100, 300 ka wo le joo. Saayiŋ, ite meŋ ye a loŋ ko i ye bagaasoo saŋ, i lafita ka a samba. Ɲiŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko driver be a joo la jee, a maŋ ke driver le be wo joo kaŋ de. Ite le be a joo kaŋ. Because driver ye a la feŋo bee calculate le. Niŋ ŋa moolu taa, niŋ ŋa dunoo taa, n ɲanta ɲiŋ ne charge la i bulu, n ɲanta ɲiŋ ne saŋ na fueloo la, essence la, walla gasoiloo la. Wo koolaa, Ate la kodoo meŋ ti, ate fanaŋ be meŋ soto la profitoo saayiŋ, ate be wo le laa la a kaŋ. Saayiŋ wo tooloo ɲiŋ, ite meŋ ɲanta ka joo jee, ite le ɲanta ka wo bee joo. Nte ɲiŋ juubee la baŋ, ɲiŋ a ye nte le, a ye n dahandi le fo a ye koleyaa kuwolu laa n kaŋ. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, nte le faŋ be n faŋo ɲininkaa la. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ tooloo ɲanta ka joo? Muŋ ne ye a tinna tooloo ɲanta ka joo? Because niŋ a tara nuŋ komi ɲiŋ tooloo, birijoo ɲiŋ ɲanta ka joo, niŋ a tara nuŋ birijoo ɲiŋ, feŋ ne mu a taata nuŋ juloolu la. Ok, mansakundaa si a fo baayiŋ, bankoo diŋolu, n be a fo la ali le komi ali lafita ka kodoo laa ɲiŋ dulaa to puru ali ye a joo. Because ɲiŋ mu feŋ ne ti a taata juloolu la, wo juloo ɲiŋ ɲanta ka a joo le ɲiŋ sanji nangamoo kontoo la, sanji 20 nomu, walla sanji 10 nomu, walla sanji 15, walla sanji 13 lomu. Saayiŋ i lafita ka jooroo kumaasee, ka a kumaasee ɲinaŋ na, ka taa fo sanji 15 kontoo to, walla sanji 20 ɲiŋ kontoo to. Yoo, i be a je la niŋ wo fanaŋ banta, juloo ɲiŋ joota fo ka paree. Kodoo maŋ ɲaŋ ka joo jee koteke. N naata nuŋ jaŋ ne ka a fo ali ye ko ɲiŋ sariya lafaa ɲiŋ, a be implication la, a be koleyaa kuwolu meŋ soto la nte la baluwo kaŋ, n na baluuɲaa ɲiŋ kaŋ. Yoo, ka naa kawo dumandiŋo fo ali ye ko, muŋ ne bi naa ke la, i be naamoo laa la feŋolu le kaŋ, meŋ ye a loŋ i maŋ ɲaŋ ka naamoo laa i kaŋ. Ɲiŋ be wo doolu le kono. Because muŋ ne keta, mansakundaa maŋ tara pareeriŋ i ka bankoo kodoo meŋ dépense banku diŋolu tooleeyaa la, ka wo talaa tumoo meŋ na sotobuloo maŋ wara. Bari saayiŋ i si muŋ ne ke noo, feŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ jari i ka naamoo kaniŋ i bulu. Saayiŋ i be naamoo kaniŋ kaŋ wolu le bulu. Kuwo be tenteŋ kaŋ ɲaameŋ. N be jikiriŋ ko Barrow mansakundaa be futa temboo doo to. I be moolu ɲininkaa la mennu ye a loŋ ko i la kanuntewolu, i la dimbaayaalu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋ URR-nkoolu, seefu banku worowuloo ɲiŋ meŋ bee bi jee, Jimara, Basse, Tumana, Kantora, Wuli East, Wuli West, Sandu. Ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ la. Aniŋ ɲiŋ message o ye ali tara daameŋ. Ŋa Ala tentu baake, Ala tentoo koolaa, komi ka naa n na ali ye dumandiŋ kacaa Honorable Foday Drammeh la fans club o ɲiŋ to. Aniŋ a be diyaa la n ɲe fanaŋ, ali si ɲiŋ audio fanaŋ share, moolu ye a lamoyi. Ŋa kuma le moyi, a kumoo ɲiŋ a fota le nuŋ, aniŋ fanaŋ i ye a kata baake, ka a ke bojetoo to. Ka a ɲitandi ko, wo leŋ ko, Basse la birijoo aniŋ Fatoto la birijoo ɲiŋ, saayiŋ moolu be a joo la le, moo wo moo ye a loŋ ko a be tambi la wo birijoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ a keta n ɲe kijaatee baa ti, parce que niŋ i ye a juubee koleyaa kuwo meŋ Basse diŋolu be a kono, aniŋ koleyaa kuwo meŋ i be a kalamuta kaŋ luŋ wo luŋ, surtout Basse baa konkoolu, meŋ keta Wuli, Sandu, Wuli fuloolu niŋ Sandunkoolu ti. A be ke la i bulu koleyaa kuu baa le ti, mennu ye a loŋ ko luŋ wo luŋ, i ka haajoo le soto ka bo i la tundoolu kaŋ ka naa Basse saatewo kono. Niŋ a ye a tara nuŋ Basse be faraliŋ fula le ti. Maafaŋ doo be ɲiŋ maafaŋ doo la, maafaŋ doo be teŋ. I si a fo ko saayiŋ problème baa ti jee, moolu la haajoolu te suu la baake. Bari niŋ i ye i miira banque, feŋ feŋ ite ye i miira a la, a be Basse ɲiŋ maafaŋ doo la. Niŋ i ye i miira jaatakendeyaa la bundaa baalu, a be ɲiŋ maafaŋ doo la. Regiono ɲiŋ, Basse la tundoo ɲiŋ, mansakundaa la bundaalu mennu ye a loŋ i bee be siiriŋ mansakundaa tooleeyaa la. Governor la office baŋ, agriculture baŋ, health baŋ, education baŋ, physical planning baŋ, Minister of Youth and Sport baŋ, bundaa wo bundaa ite ye a loŋ mansakundaa to, a bee be Baayi ɲiŋ maafaŋ doo la. So i be a je la ko, moolu mennu ye a loŋ ko i be baakoo la, i be koleyaa kuwo meŋ soto la saayiŋ, a be siyaa la baake le, because niŋ i bi naa la fo i ye bula motoolu le la ka naa naŋ. Moo bee maŋ a fansuŋ masiŋo soto. Yoo, waatoo doolu, i si naa noo baa jaŋ maafaŋo la, i ye bagaasoolu saŋ puru ka i samba. So, ɲiŋ be koleyaa kuu baa le soto kaŋ na moolu kaŋ. Ɲiŋ ne keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa moolu dandari la a la nuŋ. Bari komi muŋ ne naata ke, i maŋ n na kumoo lamoyi. Wo tumoo, i ye 300 meŋ dii i la, i ye 200 meŋ dii i la, i ye 150 meŋ dii ali la, puru ali ye a ke ali la poosoo kono, ali ye ali ɲaa biti, ali ye duŋ ka karitewo dii, itelu lafita ali ye a dii meŋ na. Karitewolu diita saayiŋ, karitewo dii koolaa, a la maasiiboo ka mennu wuluu bii, ali fele ali be wolu le dumandiŋo je kaŋ. Aduŋ nte ŋa a miira ɲiŋ be ke la dumandiŋ ne faŋo ti. Jamaa baa be ɲiŋ moolu bulu kuriyaa to, meŋ ye a loŋ ko a be maabori bulu, i be naati la. Ŋa a fo ali ye, komi a commencé miŋ to le. Kabiriŋ waatoo meŋ na, i ko i lafita ka salary lafaa le nuŋ 100%, a maŋ ke noo, i naata salary lafaa by 30%. Wo salary lafaa ɲiŋ, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, mennu be ɲiŋ forumoo lamoyi la. So, i ka miŋ fanaŋ fo, komi jaketoo miŋ be a bala, bla, bla, bla. I ye a loŋ komi moolu miŋ maŋ duniyaa kuu loŋ. Ntolu be liveriŋ Scandinavia le, Sweden. Niŋ i ye Stockholm la positionoo jiibee in the globe, Stockholm be positionoo miŋ to globally is close to the North Pole. Stockholm is close to the North Pole. Stockholm be just a bit south of mid Sweden. Niŋ i ko mid Sweden, you just talking about above Gävle ka taa Sundsvall teema, wo le mu mid Sweden ti. So south of mid Sweden, niŋ i ye Stockholm soto, Stockholm is in the east side of Sweden. It's just below mid Sweden at the east side. It's very cold. Ntolu ka climate naani le soto jaŋ. Jaŋ n ka winter soto, ŋa springo soto, ŋa summer soto, ŋa autumn soto. Saayiŋ m be winter le kono. M be winter le kono saayiŋ. And in Scandinavia, niŋ i nene maŋ naa jaŋ, jaŋ na sumuyaa i te a describe la noo moolu ye, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ faham degree to. Niŋ i ko moo ye 10 degree below zero, a te a comprehend la noo, a te a faham la noo, wo climate siifaa be ɲaameŋ. Wo i ko moo ye 30 degree below zero. Niŋ i taata far north of Sweden, right now, winter kono, wolu la temperature ka taa le fo 30 degrees below zero. Moo te wo comprehend la noo, generally, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara ɲiŋ climate siifaa kono. A temperature of 20 to 10 degrees below zero, niŋ i ye jii paanoo taa, i ye a fayi santo, janniŋ a be land la duuma, jiyo bee be turn la le a ye ke ice ti. That's how those climate, i be froze riŋ ɲaameŋ. Niŋ i meeta wo society siifaa kono, ko n kotokee Demba wolu meeta a kono ɲaameŋ, aniŋ nte faŋo la kotokee Kende Baa, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye, n na Alfaa Baa miŋ banta m bulu jaŋ, wolu niŋ Demba mu age group kiliŋolu le ti. I meeta ɲiŋ society kono, so much so that i ye ɲiŋ climate wolu bee understand. Niŋ i be dress la ka finti, Demba niŋ pensioner, senior citizen jamaa in Sweden, including tubaaboolu, winter kono, i si T-shirtoo duŋ, i ye simisoo laa wo kaŋ, i ye sweatshirt laa wo kaŋ, i ye jaketoo laa wo kaŋ. That's the most routine. Any pensioner miŋ be Sweden bankoo kaŋ, i bee ka i dress ɲaameŋ. Ɲiŋ dress code is the most normal dress code in Scandinavia during the winter. Ko Demba ye dress code miŋ ke, moolu lafita je le la a la. Bari wo is the most common. A tubaabunte, a luntante, every senior citizen, niŋ a maŋ ke fondinkeelu niŋ dindiŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i si a fo i yeloolu be kandiriŋ, i ka i dress wo le ɲaama. Niŋ i taata fo i meeta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka routine le soto. Routine ka miŋ ke hadamadiŋo la, a ka i dalindi kuulu la. Routine ka miŋ ke, a ka i ɲaa tilindi kuulu la. Nte ŋa jaketoo soto n na winter jacket garde-robe kono, miŋ ye a loŋ ko over 15 years kabiriŋ ŋa a saŋ a be jee. Nte faŋo niyo faata jaketoo miŋ na, normally ali ka n je train la banta. Winter kono niŋ m be a ke la, jaketoo miŋ be m bulu, wo jaketoo is over 8 years old. Jaketoo, n ka wo le duŋ, because a jaketoo ka jiyo muta, a ka snow muta, a kandita. Niyo faata a la. Aniŋ jaket kutoo be m bulu ŋa miŋ saŋ Serunko. Bari ɲiŋ jaket doo niyo faata wo le la. So, especially niŋ a tara Moo maŋ programme, wo maŋ any programme soto, niŋ nte be finti la n ka taa training la Banta. N ka wo jaketoolu taa rek, ŋa a fayi n kaŋ, ŋa a duŋ, ŋa taa. Bari niŋ moo ye n kumandi ko i lafita n interview la le, wo i lafita n video la le. Maybe n niŋ wo jaketoo ti taa, maybe n niŋ jaket doo le bi taa. So n lafita miŋ fo la jaŋ, wo lemu routine ka a tinna le, moo niyo ye faa feŋo la. A maŋ ke ko a maŋ feŋ doo le soto. And pensioniyaalu ɲiŋ society kono, wo komonta jee baake le. I niyo ka faa, samata doo ka tara jee, i niyo ka faa a la. Jaket doo ka tara jee, i niyo ka faa a la. Kaatu wo jaketoo, i ka a feel le ko wo le ka kandoo muta i ye, walla wo le ka snow muta i ye, walla wo le ka wind break i ye, ka tambi i la wo jaket ɲiimaa doolu la. Duŋ moo duŋ niŋ i be a video la, duniyaa bee kono, aniŋ minnu mu professor ti, journalist olu ti, theatre laalu, actor, actress olu. Janniŋ i be video camera laa la moo kaŋ, i ka a prepare le, a si a faŋo make up, a si a la kuntiɲoolu dedaa, a si shaving ke, janniŋ i be video camera laa la i kaŋ. Bari i ye tereŋ moo fee rek, i ye video camera laa a kaŋ, wo is an act of disrespectful. Sarakullendiŋo ye miŋ ke, a la act was disrespectful. So, n kotokee Demba, n be daani la miŋ na, ŋa a moyi i ko fo i bi taa police, don't bother, kana i faŋo batandi ka taa police, aniŋ Ala tu jee, i ye dankeneyaa ko, ate ye miŋ intend, ate te wo soto la, ite be barakoo miŋ kono, i mu icon miŋ ti n na society kono, ate te wo change la noo. Woto n lafita ɲiŋ kumandiŋo le fayindi la ɲiŋ video kaŋ, ka moo bee daani, n bee ŋa a delete a ye faa, niŋ a siifaa hapunta koteŋ, n bee ŋa a delete ŋa a faa, ŋa continue n na campaign la, n maŋ lafi wulundiŋ n na video la, walla audio la, n na forumolu kono, kayira ye tiɲaa, kayira ye laa, n te i la kuma moyi la, n te i la nendiri kuma moyi la, n te i la niitoora kuma moyi la. N lafita ɲiŋ ne fo la n kotokee Honorable Demba Konta ye, niŋ n dunta miŋ kasidaa duŋ, i ye hakkoo boyindi n ye, nte lemu Alieu Jammeh. Yoo, komiŋ generally, moolu doolu mu moo toolu le ti. Moolu doolu be society kono le, bari society la functionality le faŋo i maŋ a loŋ. Niŋ moo hadamadiŋo miŋ be ɲiŋ community kono, i ka a fo miŋ ye Sweden, one of the most functional society on planet Earth by any definition. Niŋ i ye i la active duty ke ɲiŋ society kono fo i pension ta, wo is one of the greatest achievement any human being can ask for. Niŋ i naata ɲiŋ society kono, i ye resident soto jaŋ, wo i naturalized jaŋ, i ye dookuwo ke jaŋ, active duty ke jaŋ, fo i ye retirement wo soto, is one of the biggest blessing any human being can ask for. A blessing miŋ ye a loŋ ko is luxury to some in America. Demba la condition o ye miŋ provide a ye, a la active duty ye miŋ provide a ye, fo a futata retirement o la. Wo ye Demba facilitate miŋ na, wo mu blessing le ti, wo mu barakoo le ti, fo a siyo daŋo, aniŋ wo barakoo mu luxury le ti, senior citizen jamaa yaa in United States of America and elsewhere. Daliiloo miŋ ye a tinna ŋa wo fo, wo lemu bii n kotokee Demba pension ta. That means a ye pension guarantee soto, an income miŋ be drop la a la account every 19th or 20th of this month for the rest of his life. A la siyo daŋo bee. A la siyo daŋo bee, on the 19th or 20th of this month, kari wo kari, fo janniŋ Demba be danku la a maarii la, ko m bee be n danku la m maarii la ɲaamiŋ, Ala maŋ a jamfa la. Sweden state ye a guarantee wo la le, a be duniyaa daa wo daa. A niŋ a taata le fo Mars, niŋ bank account be a bulu jee, a si kodoo withdraw jee, i si a la kodoo transfer jee. Niŋ a taata Gambia wo ɲoŋ, niŋ a taata Japan wo ɲoŋ, niŋ a taata China wo ɲoŋ, a taata duniyaa daa wo daa, danko wo bankoo niŋ Sweden bankoo ye banking link soto. I si a la kodoo transfer a la account, a ye baluu a la, a lafita a la ɲaamiŋ, fo a siyo daŋo. Wo to, duwaa jaaboo loŋ Demba ti, blessing loŋ fo Demba, ka a la active duty ke ɲiŋ fine society kono. Bii niŋ Kotoke Demba la mesemaalu nte, wo le mu a la dindiŋolu, a la last dindiŋolu, niŋ wolu la kuwolu nte, Demba si a la bagaasoo paak, a ye taa sii Gambia, a ye ɲiŋ dindiŋ meseŋolu tu jaŋ. Kari wo kari niŋ a dooyaata, between 40 to 60,000 every month, a la pensionoo niŋ a la pension, guaranteed pension insurance, moolu ka minnu, different company ka minnu taa i la dookuulaalu ye. Niŋ wolu be a la systemoo kono, it will guarantee him an income from $40,000 to $60,000 every day in Gambia for the rest of his life. Nduŋ a niŋ a kuŋo le ye a dimi, niŋ a diyaata a ye, a si duŋ kuluntiilaa la Gambia, a ye muru naŋ Sweden, a ye the finest health care soto, miŋ ye a loŋ ko other people would only be dreaming about it, a niŋ a te a cost la faadinoo la. Wo to, moo miŋ ye wo soto, moo miŋ baluuta fo Ala ye i siyo futandi wo la, because moo jamaa le baluuta Ala maŋ i siyolu futandi a la. Moo jamaa le dookuwo ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, Ala maŋ i siyolu futandi a la. I la active duty kono i taata i danku i maariŋ la. Bari Kotoke Demba, Ala ye a wuluulaalu la duwaa jaabi a to, a ye a faŋo la duwaa jaabi a to, ate siyo siita wo la, fo bii a si a buloo laa ɲoo kaŋ, kari wo kari, wo blessing ye futa a la. Nduŋ a suulata jaaraloo siifaa wo siifaa la, Ala maŋ a tanka la a la, bari baluwo niŋ saasaa loŋ. Bari saasaa keta ɲaa wo ɲaa ti, the finest hospitals known to mankind, a be admit la wo le kono. Nduŋ a la jaaraloo costa any amount la, i be a jaara la wo le, i te a ɲininkaa la dalasi la. Wo to moo miŋ be wo kono, wo maarii be buuɲaa, duniyaa buuɲaa baa le kono, wo maarii be duniyaa baraka baa le kono. Niŋ a maŋ ke selfishness ti, a maŋ a fo ate kuŋo dammaa, a si a la wo dimbaayaa meseŋolu tu jaŋ, a ye taa sii Gambia, a ye tara tiloo kono, a ka a la wo income baluu ko a ɲoŋolu minnu ye a soto i be Gambia, i ka a baluu ɲaamiŋ. Bari a ko hani, dindiŋ mereŋolu, dindiŋolu le be m bulu, ka wolu fanaŋ guide fo wolu fanaŋ ye grow fo i tambi certain age la. Niŋ i tambita wo la tumandoo, a si naa wo ke noo. Wo to wo mu a responsible person le ti, niŋ miŋ ko i be a dooyandi la, ite le be dooyaa la. I ye a loŋ, niŋ i ye ɲiŋ video jiibee, i ye ɲiŋ sarakulendiŋo la diyaamoo lamoyi, i ye a la intentionoo jiibee, i be a je la ko moolu ka miŋ comment, ŋa minnu moyi, Jebel Siise wolu niŋ i ɲoŋolu, wo wulundiŋo miŋ be Bansaŋ, Ɲaani FM wolu, itolu jumpta to one conclusion le, wo lemu jaketoo miŋ be Demba bala and so on. Wo ka miŋ yitandi, wo lemu moolu ti minnu ye a loŋ ko i la duniyaa loŋo dooyaata. Because alifaa miŋ buka Demba, in any society, in any community, niŋ a be jee, is a blessing to that society. Because Demba mu cultural ambassador le ti Gambia kono. A ye Gambia kaŋo futandi dulaa to duniyaa so far. Artist maŋ soto Gambia kono miŋ futata to that level yet. We are praying ko ɲiŋ young artistolu minnu be naa kaŋ would do even greater than him. Bari ate le foloo ye glass ceiling o break ka Gambian culture futandi up to that level, continental and worldwide. Woto wo maarii mu blessing le ti ntolu la society ye, niŋ i ye measurement wo measurement taa. Demba maŋ daŋ wo la. Not only cultural, Demba maŋ daŋ wo la. Demba is rich in many ways. Demba is a blessing in many ways. Demba mu barakoo le ti kuu jamaa to. Baraka foloo, foloo, foloo keta miŋ ne ti, wo lemu a wuluulaa fuloolu ye duwaa miŋ ke a ye, i duwaata a ye siimaayaa la, i duwaata a ye jaatakendeyaa la, i duwaata a ye harijee firiŋo la. Demba siimaayaata, Ala maa a mee la ɲaato. Demba ye jaatakendeyaa soto, Demba ye harijee firiŋo soto. Bii wo taata moo ye kumpato. Demba faŋo la duwaa faŋo ye, kabiriŋ a fondinkemaayaa a be bo la Gambia, a ye miŋ duwaa, wo lemu a ye taama, a ye kutoo teyi, a ye a wuluulaalu soroka, a ye a wuluuɲoolu soroka, a ye dimbaayaa barakariŋo wuluu. Ɲiŋ ne mu Demba faŋo la duwaa ti a faŋo ye. Demba ye a wuluulaalu soroka, Demba ye a baa soroka, a ye a wuluuɲoolu soroka, a ye a doolu soroka, a ye diŋ barakariŋolu wuluu. Bii a maŋ tara moo ye kumpato. 50 years ago, Demba la community to, a bota daamiŋ Ɲaani fo Ɲaani loŋ ba maa loŋ. Saatee miŋ to. Ate lemu moo foloo ti miŋ bota wo saatee to ka naa Scandinavia jaŋ. Bari bii, wo community kono, Demba wuluuɲoolu kono, Demba ye moo miŋ maakoyi, ka bo wo community to, ka naa Sweden jaŋ, ka settle jaŋ, fo wolu fanaŋ ye moo doolu maakoyi. Ko ŋa a moyi brother Boubacar Konta ka a fo ɲaamiŋ. A maŋ daŋ wo la, a ye futuu jaŋ, a ye diŋolu wuluu jaŋ, wolu ye karaŋ jaŋ. I ye ɲiŋ bankoo nafaa, i ye i faŋo nafaa, i ye i la community nafaa back home in Gambia. Niŋ Demba la wo duwaalu bee jaabita, a ye dookuwo ke Sweden jaŋ, fo a pensionta Sweden jaŋ, a be a faŋo bulu, a maŋ tara mutatu, a maŋ tara laariŋ saasaa laaraŋ kaŋ, fo a be a faŋo bulu. Niŋ miŋ ye Demba la politique diyaamoolu moyi ɲiŋ social media to, i ka miŋ foloo loŋ diyaamulaa to, fo i ye a loŋ, fo i maŋ a loŋ, wo lemu a person speaking with a sound mind. I ka wo le foloo moyi a la diyaamoo to, niŋ i maŋ a loŋ as a person. I ka moo miŋ na diyaamoo moyi, wo lemu moo ti miŋ hakilimaayaata, miŋ na jeeroo fanuta, miŋ na diyaamoolu be laakuuriŋ, i ka wo le moyi. Moolu bi jee le minnu be Demba la age to, niŋ i diyaamuta, i te wo consistence moyi la i la diyaamoo to, i te that sound mindness moyi la i la diyaamoolu kono, bari Demba fele, a ye ɲiŋ miŋ bee duwaa, Ala ye a bee ke a ye, fo a ye dookuwo ke, fo a pensionta, fo a ka contribute politically in our social media, niŋ message la, message miŋ ye a loŋ ko, moo wo moo niŋ a be kuu kiliŋ, it will be a blessing to you. Woto, niŋ measurement bi jee, i ka barakoo measure miŋ na, Demba la performance in Sweden, a ye barakoo le yitandi, woto Demba mu diŋ barakariŋ baa le ti, m be wo fo la Sarakuleŋ diŋo ɲiŋ ye. Yoo, foloo, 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 n lafita miŋ fo la, wo lom bulu 100, wo le fisiyaata bulu 10 ti. Bulu 100, wo le fisiyaata bulu 10 ti. Ŋa miŋ miira wo to, n lafita miŋ fo la jee, wo lom ntolu activistolu, n ka miŋ ne ke, n ka diyaamu le, n ka miŋ ne diyaamu, n ka propagate politikoo la. Non-violence, n ka diyaamu democracy la, ntolu mu pro-democratolu le ti, m mu anti-democratolu le ti. So n ka miŋ ke wo lom, ntolu bee in the social media, ntolu miŋ ka audio record, aniŋ minnu ka audio share, puru ka informationolu amplify, a ye broad coverage soto. Doolu be n kono, wolu mu wolf in sheep clothing le ti. Wolu mu suluu saajii maalu le ti, ka i mulunta ɲooyaŋ fee, bari niŋ opportunity rise-ta, i si wo opportunity fanaŋ use, ka wo message amplify, ka wo message broadcast. Niŋ ali ye a remember, ŋa declaration ke ko, wo wulundiŋo miŋ ka tu haw haw la Ɲaani FM. Kabiriŋ ko moo kana a la audio share n na forumolu kono, miŋ keta Pa Jagne ti. Bii moo le ka haw haw kaŋo moyi n na forumolu to hani. Because itolu buloolu maŋ tambi 10 na, itolu si a share noo forumolu miŋ to, a maŋ tambi 10 na. Bari niŋ i ye ntolu use, i ye i la messageolu duŋ fayiŋ kono, ntolu maŋ miira, i si a je ntolu ŋa i la wo messageolu taa, aniŋ messageolu mu ntolu nendiri kaŋolu le ti, ntolu faŋo ye a amplify. Bari kabiriŋ ŋa n na brotherlu niŋ n na sisterlu konoto diyaa wo la, bii wo dooyaata baake, moo ka Pa Jagne la audio lamoyi UDP forumolu kono. I be a je la ko ate la audio bee be daŋ na forum dantaŋ, duŋ wo forumoo itolu NPP-nkoolu dammaa le be wo forumolu bee kono. I ye too wo too dii i la. Fo Makanko Maa forum lom baŋ, fo Lamin Touré forum lom baŋ, fo Barrow Media Empowerment forum lom baŋ, fo i la Maka faŋo to, miŋ mu Better Gambia ti baŋ, ate moo kiliŋolu le bi jee. Woto i be a je la ko itolu la messageo buka broad coverage soto. Puru i ye broad coverage soto, fo i ye a dundi UDP forumolu kono, minnu ye a loŋ ko over 2000 political forumolu be m bulu. Then i si a je a ye wide coverage soto. Kabiriŋ ŋa wo campaigno kumaasi, i bee kunoo faata. M be wo campaign kiliŋo le kumaasi la, m be wo campaign kiliŋo le continue la. Aniŋ ɲiŋ Sarakulendiŋo la ɲiŋ video, niŋ i ye a je a ye broad coverage soto, it's because ntolu le ŋa a share n na forumolu to widely. So, n lafita miŋ fo la jaŋ wo lom, i daŋo dooyaata, niŋ i ye image ke, i ye messageo dedaa puru ka ntolu faŋo la alifaa, ka ntolu faŋo la alifaa dooyandi. Wo image ntolu maŋ ɲaŋ na a share la by any means. Niŋ i ye i lamoyi a la, i ɲanta miŋ foloo la rek, wo lom i ye a delete, i kana even comment a la. Niŋ i maŋ comment a la, that means a ye miŋ intend, a foota wo la le, hopefully. M be wo le fo la wo to. Then i be a je la ko suluu saajii maalu minnu be n kono, minnu despite a ye a je ko moo maŋ tara a share kaŋ, ate dammaa le be a share kaŋ, a be a faŋo je la le ko a stick out. A si hakili fula soto puru ka a siyaa, because already ŋa trapoo landi le ko moo te a siyaa la, why ite dammaa ye a siyaa? So ate ɲanta ke la moo le ti n ɲanta miŋ koroosi la n kono. Niŋ wo keta rek, kayira si i la, kayira ye tiɲaa. So ɲiŋ video ɲanta trick la wo le ɲaama, ka bo saayiŋ na moo kana a siyaa, moo bee ye a delete, moo kana comment ke a la, a kuwo banta le, Demba ye thick skin le soto. Niŋ Musa Kote maŋ Demba silence noo, then moo te tara la NPP la propaganda masiŋo kono miŋ si Demba silence noo. That's practically impossible. Woto n kana validationo dii i la, n kana i la propaganda messageo ɲiŋ amplify, a ye broad coverage soto, ŋa a faa daki. Ntolu ŋa move forward with our Honorable Demba, miŋ mu blessing ti to our society. Ntolu minnu mu a doolu ti, n be a noo kaŋ, ŋa karaŋ, because Demba is a wealth of knowledge, both culturally, politically, and religiously. Woto Demba mu blessing le ti to us. Ŋa bula a noo kaŋ, ŋa karaŋ kuu kendoolu la, londi kendoolu minnu be a bulu, minnu si n nafaa, a ye n ke a better society ti, a better people ti.